Le bruit le plus puissant de la ville n'est pas celui des sirènes ou des concerts. C'est celui qui précède le soleil. Un silence lourd de sacrifice, percé par le premier réveil qui sonne à 4h45. Chaque matin, le réveil d'Yvon déchire le silence de sa chambre comme une déchirure dans le tissu de la nuit. Il est 4h45. Dans la pénombre, ses mouvements sont lents, ritualisés. Une tasse de café avalée debout, un regard à la photo de sa famille, et il franchit la porte. Son témoignage. Les gens dorment encore. Parfois, on se sent invisible. Mais dans le bus de Saint-Gving, on retrouve les autres invisibles. C'est là que la ville se réveille pour de vrai, pas avec des ordinateurs, mais avec nos mains et notre sueur. Le bus est un vaisseau fantôme traversant des rues désertes. À l'intérieur, ce n'est pas le silence qui règne, mais un murmure étouffé. La tête d'Yvon repose contre la vitre froide. Il croise le regard de Fatima, une femme de ménage qui descend 2 arrêts avant lui, échangeant un signe de tête complice, un pacte de solidarité entre ceux qui partent avant l'aube. Puis vient le RER. C'est l'épreuve. La foule se densifie, un corps collectif qui respire à l'unisson. L'air est un mélange d'haleine matinale et de parfums bon marché. Yvon se plaque contre une porte, ferme les yeux, essayant de voler quelques minutes de sommeil. Les paysages défilent, des banlieues endormies aux premiers immeubles de la ville. Chaque secousse du wagon est un rappel. Le chemin est long, mais il est parcouru. Enfin, il arrive sur le chantier. Le jour se lève à peine. Les hommes et les femmes en casque et bleu de travail se rassemblent, buvant un dernier café. Les premières machines grondent. Yvon enfile ses gants, sent le cuir usé et familier. À cet instant, alors que la grue crache sa fumée dans le ciel orange, il ne se sent plus invisible. Il se sent fondateur. Cette histoire nous rappelle que les fondations de notre quotidien ne sont pas faites de béton et d'acier, mais de silence, de fatigue et de dignité. La véritable colonne vertébrale d'une ville n'est pas sa tour la plus brillante, mais la file silencieuse de ceux qui, dans l'obscurité, se lèvent pour la construire.